Tu scrolles. Encore. Tout le monde dort, sauf toi. Tu cherches quelque chose dans ce téléphone. Une réponse, une explication, n'importe quoi qui pourrait nommer ce vide qui te dévore de l'intérieur. Ta vie a l'air parfaite, vraiment, si on regarde de l'extérieur. Les gens te disent « tu es tellement forte, tu ne te plains jamais, comment tu fais pour tout gérer ?» Tu souris, tu dis merci, mais dans ta gorge, quelque chose se serre, quelque chose qui ressemble à un cri étouffé depuis des années. Parce que hier soir, sous la douche, tu as pleuré, encore. Le seul endroit où personne ne peut t'entendre. Le seul moment où tu peux arrêter de tenir, où tu peux laisser ton corps trembler sans que personne ne te demande « ça va ?» Cette femme que tout le monde admire, elle n'existe pas, c'est un personnage, un rôle que tu joues si bien que même toi, tu as oublié où finit le masque et où commence ton visage. On t'appelle la femme sage, la raisonnable, celle qui comprend tout, qui pardonne tout, qui supporte tout. Mais cette sagesse, écoute-moi bien, cette sagesse n'est pas une qualité, c'est une blessure. Une blessure si vieille que tu as oubliée quand elle est née, si profonde qu'elle est devenue ta façon de respirer. Tu ne vis pas, tu survis. Tu ne parles pas, tu calcules. Tu n'aimes pas, tu t'effaces pour qu'on ne te quitte pas. Tu as appris à transformer ta rage en gentillesse, ton épuisement en disponibilité, ta terreur de déplaire en sourire permanent. Tu es devenue experte dans l'art de disparaître tout en restant visible. Dis-moi si tu la reconnais, cette femme. Dis-moi si en ce moment même, pendant que tu lis ces mots, quelque chose en toi commence à trembler. Comme si on venait de prononcer ton nom secret, celui que personne ne connaît, même pas toi. Ça a commencé quand tu étais petite. Tu ne t'en souviens peut-être pas, mais ton corps, lui, il se souvient de tout. Il se souvient de cette fois où tu as pleuré trop fort et on t'a dit « arrête ton cinéma ». De cette fois où tu étais en colère et on t'a envoyé dans ta chambre « reviens quand tu seras calmé ». De cette fois où tu as ri trop fort et on t'a fait comprendre que tu dérangeais. Petit à petit, tu as compris le code, la règle non dite, l'équation secrète de ta famille. Silence égale amour, obéissance, sécurité, effacement, appartenance. Tu as vu comment ta mère avalait ses mots au dîner, comment elle souriait même quand ses yeux étaient morts. Tu as vu comment on la félicitait d'être une femme bien. Et tu as compris, pour être aimé, il fallait mourir un peu. Alors tu as commencé ton apprentissage. Tu as appris à baisser ta voix avant qu'on te le demande, à deviner les humeurs avant qu'elles n'explosent, à te faire toute petite quand l'atmosphère devenait lourde. Tu es devenue experte en météo émotionnelle. Tu savais prédire les orages familiaux avant même qu'ils ne se forment. Elle est tellement sage, cette petite, aucun problème avec elle, un ange. Ces compliments, ils étaient comme de la morphine. Ils endormaient la douleur de ne pas exister. Ils te donnaient une place, une fonction, un rôle. Tu n'étais pas toi, tu étais celle qui ne posait pas de problème, celle qui arrangeait tout, celle qui ne faisait pas de vagues. Tu as grandi en croyant que c'était ça l'amour, cette absence de toi-même, ce vide que tu remplissais avec les besoins des autres, cette disparition programmée que tout le monde applaudissait. Et aujourd'hui, adulte, tu continues à mesurer tes mots, à retenir tes larmes, à transformer ta rage en fatigue chronique. Parce que cette petite fille en toi, elle a toujours peur qu'on l'envoie dans sa chambre si elle existe trop fort. Et puis un jour, tu as oublié que c'était un rôle. La petite fille qui jouait à être sage est devenue la femme qui ne sait plus jouer. La performance s'est incrustée dans ta chair. Elle a colonisé tes gestes, ta voix, tes pensées. Tu es devenue ce que tu imitais. Elle est tellement forte, elle gère tout. C'est une roque, cette femme, rien ne l'atteint. Tu entends ces mots et quelque chose en toi se brise en silence. Parce que cette force dont il parle, tu sais ce qu'elle est vraiment. C'est ton absence déguisée en présence. C'est ta dissociation maquillée en résilience. Tu crois que t'es forte, t'es juste absente. Tu es devenue celle qu'on appelle quand ça va mal, le pilier, le refuge, la solution. Mais personne ne te demande « et toi, qui te porte quand tu tombes ?» Parce que dans leur tête, tu ne tombes pas, tu es au-dessus de ça, tu es au-dessus de l'humain.
Cette identité de femme indestructible, elle t'arrange autant qu'elle te tue. Elle te donne une place dans le monde, une utilité, une raison d'exister. Sans elle, qui serais-tu? Cette question te terrorise plus que ta fatigue. Alors tu continues le spectacle. Tu réponds « ça va » avant même qu'on te pose la question. Tu souris quand tu voudrais hurler. Tu consoles quand c'est toi qui as besoin d'être tenue. Tu es devenue experte dans l'art de donner ce que tu n'as jamais reçu. Le pire, tu as fini par croire à ton propre personnage. Tu te dis « je suis comme ça, c'est ma nature ». Mais non, ce n'est pas ta nature, c'est ta blessure qui s'est déguisée en caractère. C'est ton trauma qui se fait passer pour ta personnalité. Cette femme sage, compréhensive, qui ne demande rien, elle n'est pas toi. Elle est le fantôme de la petite fille qui a eu tellement peur de perdre l'amour qu'elle a préféré se perdre elle-même. Si une phrase t'a touché, c'est qu'elle portait ton nom. Tu mesures tout le temps. Le volume de ta voix, trop fort, trop bas, la place que tu prends sur le canapé, trop, pas assez, le temps que tu mets à raconter une histoire, trop long, les gens s'ennuient. Ton corps est devenu un instrument de mesure permanent, un radar à dérangement, un détecteur de tension. Tu scannes la pièce en permanence, les micro-expressions, les soupirs, les regards qui se détournent. Tu ajustes, tu corriges, tu compenses. Pardon, ce mot sort de ta bouche comme une respiration. Pardon d'exister, pardon de prendre de la place, pardon d'avoir des besoins, pardon d'être humaine. Tu t'excuses même quand c'est toi qu'on bouscule. Ton corps a appris à se faire tout petit. Les épaules rentrées, la voix qui ne porte pas, les gestes contenus. Tu ne marches pas, tu glisses. Tu ne parles pas, tu murmures. Tu ne vis pas, tu demandes la permission. Ce que tu appelles paix, c'est ton corps qui s'est figé, congelé dans une posture de non-menace permanente. Tes muscles sont tendus à force de retenir. Retenir tes mots, retenir tes gestes, retenir ta colère, retenir ta vie. Tu as développé une expertise, disparaître en étant là, te rendre invisible tout en restant fonctionnel. C'est un art complexe, épuisant, mais tu le maîtrises à la perfection. Quand quelqu'un hausse le ton, ton corps se contracte, réflexe ancien, mémoire cellulaire. Même si la colère ne t'est pas destinée, même si tu n'as rien fait, ton système nerveux est en alerte permanente, prêt à fuir, prêt à te faire encore plus petite, prêt à disparaître complètement si nécessaire. Tu vis dans ton corps comme dans une maison qui ne t'appartient pas, toujours sur la pointe des pieds, toujours prête à partir, toujours en train de vérifier que tu ne déranges pas les voisins. Cette façon d'habiter ton corps, elle t'épuise, mais tu ne sais pas faire autrement, parce que prendre ta place, vraiment, ça voudrait dire risquer. Risquer quoi ? Le rejet, l'abandon, la confirmation de ta plus grande peur, que tu es trop. Dans tes relations, tu n'aimes pas, tu performes. Tu anticipes les besoins avant qu'ils ne soient exprimés. Tu devines les humeurs avant qu'elles explosent. Tu répares les blessures que tu n'as pas causées. Tu portes des responsabilités qui ne t'appartiennent pas. Tu appelles ça de l'amour, mais c'est de la survie. Tu choisis des gens abîmés, pas consciemment, mais ton radar à blessures les détecte à des kilomètres. Les indisponibles, les fuyants, les colériques, ceux qui ont besoin d'être sauvés, ceux qui ne savent pas aimer. Tu les choisis parce qu'avec eux, tu sais quoi faire. Tu sais qui être, la sauveuse, la compréhensive, la patiente. Tu confonds intimité et sacrifice. Tu crois que l'amour, c'est s'effacer pour que l'autre brille. C'est absorber ses tempêtes sans broncher. C'est transformer sa violence en tendresse. C'est excuser l'inexcusable parce que tu comprends d'où ça vient. On ne t'a pas aimé pour ce que tu étais. On t'a félicité pour ce que tu effaçais. Alors aujourd'hui, tu continues. Tu donnes tout, ton temps, ton énergie, ton espace mental, ta paix. Tu donnes même ce que tu n'as pas. Et quand tu es vidé, épuisé, tu donnes encore. Parce que dans ta tête, l'équation est simple. Si tu arrêtes de donner, on arrête de t'aimer. Cette peur de l'abandon, elle dirige toutes tes relations. Tu restes avec des gens qui te vident parce que être vidé, c'est familier, c'est connu. C'est moins terrifiant que d'être pleine et de risquer d'être trop. Tu as tellement peur qu'on te quitte que tu te quittes toi-même en premier. Tu t'abandonnes avant qu'on t'abandonne. Tu disparais avant qu'on te rejette. C'est ta stratégie, ton système de défense, ta façon de garder le contrôle sur l'inévitable. Mais cette stratégie, elle ne marche plus.
Parce que tu attires des gens qui confirment ta croyance, que tu n'es aimable que si tu te sacrifies, que tu n'as de valeur que dans ce que tu donnes, que tu n'existes que dans le vide que tu laisses. Tu peux m'écrire si tu veux t'écrire. Ton corps a commencé à parler, non, à crier, mais dans une langue que tu ne comprends pas, ou que tu ne veux pas comprendre. L'insomnie, ces nuits où tu fixes le plafond, le corps épuisé, mais l'esprit en feu, comme si ton système nerveux avait oublié comment s'éteindre. Il reste en veille, en alerte, au cas où quelqu'un aurait besoin, au cas où tu devrais fuir. L'anxiété, cette boule dans ta poitrine qui ne part jamais vraiment, cette respiration courte, ce cœur qui s'emballe pour rien. Ton corps te dit « danger », mais le danger c'est ta vie. Le danger, c'est cette paix artificielle que tu maintiens à bout de bras. La fatigue, pas celle qui vient après l'effort, celle qui vient de l'absence de toi-même. Tu es fatigué d'être absente de ta propre vie, fatigué de porter un masque qui pèse 3 tonnes, fatigué d'exister en mode survie. Les maux de tête, les tensions dans la nuque, le dos qui se bloque. Ton corps porte le poids de tout ce que tu ne dis pas. Il stocke ta rage dans tes muscles, ta tristesse dans tes articulations, ta peur dans ton ventre. Tu vas chez le médecin. Les examens ne montrent rien. C'est le stress, on te dit. On te prescrit du repos, du yoga, de la méditation. Mais comment méditer quand tu as peur de ce que tu pourrais trouver dans le silence? Comment te reposer quand le repos ressemble à la mort? Ton corps n'est pas malade, il est en révolte. Il refuse de continuer cette mascarade. Il te supplie d'arrêter, de respirer, d'exister, mais tu ne sais pas comment faire. Alors tu prends un anxiolytique, un autre café, tu souris, tu continues. Cette fausse paix que tu as construite, elle est en train de te tuer à petit feu. Ton corps le sait, il essaie de te sauver, mais tu interprètes ces signaux comme des trahisons, comme des faiblesses, comme des preuves que tu n'es pas assez forte. Mais si ton corps crie, c'est qu'il est vivant, c'est qu'une partie de toi refuse de mourir. Tu te réveilles déjà épuisé. Avant même d'avoir commencé la journée, tu portes une lassitude ancienne. Pas la fatigue du corps, la fatigue du personnage. Tu sais, celle qui sourit quand tout brûle à l'intérieur, celle qui dit « pas de souci » alors que tout est souci, celle qui encaisse, gère, tient encore et encore, jusqu'à en oublier ce que ça ferait de tomber. Tu t'es levé pendant des années sans te demander si tu en avais envie. Tu as coché toutes les cases. Travail, couple, famille, loyauté, utilité. Tu as été la femme fiable, douce, compétente, présente, toujours disponible, toujours solide, toujours absente de toi-même. Ta fatigue ne vient pas de l'extérieur, elle ne vient pas des enfants, du boulot ou du stress. Elle vient de tout ce que tu retiens, des mots avalés, des émotions étouffées, des désirs sacrifiés, de l'énergie gaspillée à maintenir une image que personne ne t'a demandé, mais que tu t'es imposée. C'est ça le vrai burn-out, pas celui du travail, celui de l'identité. Quand ton âme n'en peut plus de jouer un rôle, quand ton corps commence à lâcher, non pas parce qu'il est faible, mais parce qu'il refuse de trahir ce que tu es. Tu as cru que t'épuiser c'était noble, que donner sans limite c'était aimer. Mais ce que tu appelles force, c'est juste ton oubli de toi. Et tu ne peux plus continuer comme ça, pas parce que tu es faible, mais parce que quelque chose en toi réclame la vérité. Et cette vérité commence par une phrase simple. Je n'en peux plus et j'ai le droit d'arrêter. Un jour, tu t'es réveillé et quelque chose avait changé. Pas un drame, pas un cri, juste un silence différent. Tu ne pouvais plus faire semblant. Tu ne savais pas encore quoi faire à la place, mais tu savais que continuer, c'était mourir. Ce n'était pas une dépression, ce n'était pas un caprice, c'était un éveil discret, douloureux, sans public. Tu regardais les mêmes gens, les mêmes lieux, les mêmes routines, et tu ne te reconnaissais plus dans rien. Comme si ta vie avait été cousue sur une autre personne, et que cette autre n'existait plus. Tu disais oui mécaniquement, tu souriais avec les dents mais pas avec l'âme, et chaque geste était une trahison silencieuse. Tu n'avais pas de plan,
pas de stratégie, juste une sensation dans le ventre. Je ne peux plus faire ça. C'est ça le vrai changement. Pas les grands discours, pas les décisions radicales, mais ce moment intime où tu cesses de jouer, où tu ne participes plus à la pièce, où tu te retires doucement sans explication, parce que tu ne peux plus habiter le mensonge. Et les autres ne comprennent pas. Ils te disent que tu as changé, que tu es froide, distante, injuste. Mais ils ne voient pas que ce n'est pas toi qui t'es éloigné, c'est eux qui étaient proches d'une version de toi qui n'existe plus. Et tu sens la solitude. Oui, mais c'est une solitude vivante, une solitude libre, une solitude qui ne ment pas. Tu n'es pas perdu, tu es en train de te désidentifier. Et ça, c'est le début de ton retour. Tu t'assois, dans le silence, et tu regardes cette femme dans le miroir. Pas le reflet, pas le maquillage, pas le personnage, la vraie, celle que tu n'as jamais osé approcher, celle que tu as maquillée de douceur, de force, de patience, jusqu'à l'effacer. Tu la regardes, et tu ne sais pas si tu la reconnais ou si tu la rencontres pour la première fois. Il y a des rides que tu ne connaissais pas, des ombres dans le regard, des traces de toutes les fois où tu t'es tue. Elle est belle, pas parce qu'elle plaît, mais parce qu'elle ne ment plus. Et tu sens la peur monter, parce que si tu n'es plus celle que les autres attendent, alors qui es-tu? Tu t'es construite en miroir, en écho, en fonction des attentes, des silences, des regards des autres. Tu as passé des années à être celle qu'on aime, qu'on admire, qu'on utilise, qu'on pardonne. Mais là, devant ce miroir, il n'y a plus de spectateur, il n'y a plus de rôle, il n'y a que toi. Et cette question nue, est-ce que j'ai le droit d'exister même si je déçois? Tu sens que la réponse ne viendra pas d'un autre, qu'aucune approbation extérieure ne guérira cette faille. Tu comprends que ton vrai combat n'a jamais été contre les autres, mais contre l'idée que tu n'avais pas le droit d'être toi-même. Et ce que tu ressens là, dans cette pièce silencieuse, ce n'est pas du désespoir, c'est le vertige de la liberté. Tu as perdu des illusions, tu as perdu des gens, mais tu es en train de te retrouver. Et c'est peut-être la chose la plus précieuse que tu n'aies jamais osé posséder. Tu ne sais pas exactement quand c'est arrivé, mais tu sens que tu es revenu, pas d'un voyage, d'un oubli. Tu reviens à l'intérieur, à ce lieu que tu as quitté pour survivre, à ce corps que tu as fui en silence. Et quelque chose en toi s'apaise, pas parce que tout va bien, mais parce que tu ne te mens plus. Tu respires autrement, plus profondément, comme si, pour la première fois, tu laissais entrer l'air juste pour toi, pas pour plaire, pas pour rassurer, juste pour vivre. Tu regardes autour, rien n'a changé, mais toi, tu n'es plus pareil. Ce n'est pas visible, mais c'est irréversible. Tu as changé de posture intérieure, tu ne tiens plus, tu habites. Et non, ce ne sera pas simple. Tu vas encore douter, encore vouloir t'excuser d'exister. Mais maintenant, il y a cette voix en toi que tu ne peux plus faire taire. Elle dit « Je mérite de rester, même si je ne rends service à personne. » Tu ne seras pas toujours comprise, tu perdras certaines personnes, mais tu ne te perdras plus toi. Et quand tu oublieras à nouveau, parce que ça arrive, tu pourras revenir ici. Cette vidéo sera là, pas pour te sauver, mais pour te rappeler ce que tu sais déjà, pour poser ton nom secret dans le silence. Tu es là, entière, présente, et tu n'as plus peur d'exister.